El proyecto Piedra, Papel y Tijera, Naturalezas de San Agustín, es un proyecto que se ha generado con estudiantes de la Universidad del Bosque de Bogotá, de la Universidad del Tolima, la Universidad Distrital y con el Parque Arqueológico de San Agustín. Partimos de una base, de una reflexión sobre el medio ambiente, sobre la ecología, sobre la fauna, sobre la flora, y a partir del taller de grabado hacemos un acercamiento a estas naturalezas. Hacemos unos dibujos, hacemos unas tallas y los pasamos a papel para luego reconfigurar estas naturalezas en otros espacios. Piedra, papel y tijera, naturaleza en San Agustín es una idea de pensar una construcción colectiva donde convoquemos a niños y jóvenes de San Agustín e ídolos. A partir, digamos, de estos talleres y de esta exposición que estamos mostrando, que estamos trabajando durante 3 días, en donde convocamos a 20 personas para cada taller y nos llegaron 50 personas, pues decidimos no preocuparnos, sino sencillamente mirar cómo logramos con lo que tenemos abrir ese espacio para los niños, y pienso que se ha logrado, que se va a lograr un ejercicio muy bonito.